DZKI Iriga. Oras niya to sa ngunyan, 8 minutos makalihis an alas 12 nin Pagkaudto. Radyo Ronda Newswatch. Diyos maray na udto po sa Indogabos. Aldaw kita ngunyanin Miyerkules, pitsa 11 kan bulanin Agosto taon 2021. Makakaibahantang mahatod kan mga barata sa lado lokal an sa tuyang mga pag-iriba sa luwas. Sa lado technical digdi sa satuyang estudyo yaon si Cha Buena Obra, si Tony Saison an satuyang information officer, si Ma'am Kayla Ligacion Valdez sa opisina, si Jimson Oko asinman si Aldrin Orlanda duman sa transmitter. Ako man po ang sa indong makakaibahan na mahatod kan mga barata sa Pagkaudto. Ini po si Gloria Prestado Bongais. Headlines kita kan mga barata sa lado lokal. Number 1, Municipal Most Wanted Person sa Banuan kan Nabwa, Camarines Sur, arestado sa Cainta, Rizal. Nawawarang 12 anyos na aking babayi na dukayan na gadan asin naaagnas na duman sa San Vicente Bus Truck Road sa Banuan kan Nabwa, Camarines Sur. Mayor Madeleine Yorobi Alpilor kan syudad kan Iriga nag-alok nin pabuya na 100,000 pesos. Sarong 14 anyos man digdi sa syudad kan Iriga nawawara. Bangkay kan suspect na o sa nawawarang 12 anyos na aking babayi sa Banuan kan Nabwa, Camarines Sur, yaon na sa punerarya. Bagong Regional Director kan DOT pinagdistino sa Bicol. Infection rate kan ASF sa Bicol pababa na. Tutok na sa environmental sampling asin man sentineling para man sa opisyal na ma-ideklarar. Headlines pa man kita kan mga bareta sa lado nasyonal. ECQ sa NCR posibleng i-extend sigon sa DOH. Pilipinas maako nin 22 milyon na bakuna ngunyan na Agosto. Esperon nagbuwalta sa mga namumulitika sa pondo kan NTF, LCAC. US pinalilikay na magbiyahe sa Pilipinas, andai bakunado. Metro Manila Mayors pigtanggalan nin puder sa ayuda. Frontliner cops sa ECQ, MECQ areas may 500 pesos kada aldaw nin COVID allowance. Promesang napako kionyok, inotob ninda Presidente
Rodrigo Duterte Bongo. Pinakusog na pagbabakuna, proteksyon kan pamilyang Pilipino versus Delta variant. Clark shipment drug-free sigon sa PDEA. Yan po, nagkakapira sana sa mga headlines kan sa tuyang mga Bareta sa Pagkaudto. An Bareta sa Pagkaudto na sa indong naantabayanan. Inihatod sa indo sa karahayan buot kan sa tuyang mga mabubuot na mga sponsors. Sinda Honorable John J. Fortuna, Municipal Councilor kan Banuan kan Nabwa, Camarines Sur. Si Madam Mercy Oliva Almasan Villarreal and Jimerlin Villarreal Valdez kan Banuan kan Balatan, Camarines Sur. Kunyan sa detalyes na tulos kita kan sa tuyang mga Bareta sa lado lokal. Arestado na ang ipinagtutukdo na number 1 Municipal Most Wanted Person sa Banuan kan Nabwa, Camarines Sur. Ang suspect inipinagbistong si Lowe Ray Cades Ilato, 25 anyos, soltero, residente kan Suna 1, Sitio Pagbubungon, Barangay Santo Domingo sa Banuan kan Nabwa, Camarines Sur. Sa pinagkondusir na Manhunt Charlie Operation kan pinagsarong puwersa kan Nabwa asinman kan Kainta Municipal Police Station alas 11 nin pagkaaga kanakaaging Lunes pitsa 9 kaining presenting taon duman sa Banuan kan Kainta Rizal na arestar ang suspect kan ini ang serbihan in warrant of arrest sa kasong pagbalgar kan Republic Act 9165 mas bistado sa Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002 na mayong pinagtalaan na piyansa ang korte para man sa sinambitan ng suspect. Mientras tanto, nadukayan na gadan asin na haros na aagnas na ang nawawarang 12 anyos na aking babayi sa San Vicente Bus Truck Road sa Banuan kan Nabwa, Camarines Sur kasudmang pagkaaga. Pigtutubudan na piglugusan ang biktima asin ang mga bitis kainit tinadtad ni nagkakapirang pidaso. Magigirumduman na kan mga nakalihis na aldaw Agosto 4 kan nawawara si Trexia May Samson, 12 anyos, residente kan San Antonio, Ugbon sa Banuan kan Nabwa, Camarines Sur. Mantang pigko konektar man na posibleng ang sarong putol na bitis nintawo sa Purok 2 Barangay Padang, Syudad kan Ligaspe, kanakaaging pagkahapon, iniparti pa man kan bitis kan biktima. Sigon man kay punong barangay Harold Bimbinito, nakuha ining pig-aanod sa salog kan barangay na nakabugtak sa sarong plastik asin napapatos pa nin goes an mismong bitis. Mantang pinagtutubudan na pinagtapok ini sa may Padang Bridge. Sa iba pang detalyes kita kan mga Bareta sa lado lokal, nag-alok nin pabuya na 100,000 pesos si Mayor Madeleine Yorobi Alpilor kan syudad nin Iriga sa sisay man na makakapagtao asin man makakapagtukdo sa kinamumugtakan kan suspect sa paggadan sa 12 anyos na aking babaye sa Banuan kan Nabwa, Camarines Sur. Mientras tantong ninhuliman sa pinag-ofresir na pabuya patong sa payo sa suspect ni Mayor Madel, nag-ani inininda kulang pag-umaw sa sinambitan ng alkalde, ninhulita saro man kayang ina. An alkalde kon kaya nagmamakulog man sa pamilya kan biktimang nabayaanan ni Trexia May Samson. Mantang nin huli sa patong sa payokan suspect,
na pinagbistong si Ricky Ibonite Ibalindan inian dagos naman na nagsurindir sa PNP. Asin kan inian yao na sa hipatura subuot kan banwan kan nabwa kamarinisor ini nang agaw nin badil sa pulis. Kung kaya tulos man ang mga ining nagbalos na nagresulta sa tulos na kagadanan kan sinambita ng sospek. Mientras tantong sangunyan ang bangkay ni Ricky Ibonite na sarong 20 anyos asinman residente kan Santiago Old sa sinambitan ng banwaan na pinagtutok dong sospek sa biktima na si Trexia May Samson. Sigun sa Nabwa Municipal Police Station, si Ricky naglaban subuot sa mga autoridad matapos man ganing magsurinder kan sa iyang sadiri sa sinambitan ng hipatura kan Nabwa Municipal Police Station. Asin si Ricky nagadan matapos man na magbalos ang sinambitan ng mga autoridad. Kon kaya ang bangkay ni Ricky yao na ngunyan sa sarong punerarya sa Banuan kan Nabwa, asin man nakatalaan na imbal sa maron matapos man na may paaram sa lula kay ni. Ninhulita Mayo naman palan ining mga magurang sigud man sa first cousin ni Ricky. Sa iba pang detalyes kita kan sa tuyang mga bareta, daipasanad na hahaloy kan mawara asin dagos ng madukayan na saro ng bangkay asin man na aagnas na ang 12 anyos na babayi sa Banuan kan Nabwa Camarinesur. Ngunyan saro na naman na babayi digdi sa syudad kan Iriga sa Zona 1 Barangay San Francisco an pinagahanap kan sa iyang pamilya asin hadit ng marhay sa ngunyan. Nakapost sa social media account ni Ani Naldo na nawawaraan sa iyang tugang na si Mary Jane Evangelista Naldo, 14 anyos. Mantang pakiulay ni Mary Jane na kung si isay man an makahiling sa iyang tugang IPM siya. Nagpuon na mawaraan sinambitan ng si Ani Naldo kasubangging alas 7 ngunyan nakikiulay an sa iyang pamilya na kung si isay an nakakabisto asin man nakakaaram tulos man na makipagkoordinar sa inda asin man sa mga autoridad. Paabutan tanin maray na udtuan sa tuyang mga masusugid na mga paraantabay. Maray na udto ki Sir Edgar Ignao Bermio, ki Ramon Gomez Valenzuela, ki Juliet Salienti Giorgio. Nagaantabay si Juliet Salienti Giorgio duman sa Cainta, Rizal. Siringman ki Jiminay Prestado Bongais Salva duman man sa Pasig City. Detalyes pa man giraray kita kan mga bareta sa lado lokal. Makalihis an haros 2 taon na bakante an posisyon
formal nang sumpa kasuod mang pagkaaga ang bagong Regional Director kan Department of Tourism kan Bicol sa paagi kan virtual oath of office ceremony. Nagsumpa kay Tourism Secretary Bernadette Romulo Puyat si Herbie Aguas bilang bagong Tourism Regional Director digdi sa Bicol. Si Aguas haloy nang nagtukaw na mayor kan Banuan kan Santo Domingo sa probinsya kan Albay. Pinagribayan niya ang nagretirong si Benji Santiago mientras mana temporaryamente nagtukaw bilang officer in charge si P. Buela. Sigon ki Aguas, sarong angat sa iya kon papano ibabangon ana buminagsak na industriya kan turismo digdi sa rehiyon ninhuliman sa pandemya. Nahihiling niyang dakula an oportunidad sa pagbangon kan turismo iyo ana pagpapakusog kan ecotourism orog na an patok mo niyan sa kabikulan na farm ecotourism. Mientras tanto, nagsasairarom naman sa environmental sampling asin pagbubugtak nin sentinel pigs an kadaklan sa mga lugar sa Bicol na inot ng pigtamaan kan African Swine Fever o ASF. Kumpiyansa ang Department of Agriculture DA Bicol na nararanin naman na matapos ang problema kan rehiyon sa nakakagadanda helang sa mga orig kon matrayumpo ang pinagkondusir na sintiniling. Sigon ki Dr. Josepina Banyadera, DA Bicol Animal Health Coordinator, haloy naman na dai nakakapaglista nin mga bagong kaso apwera na sana sa sarong barangay duman sa Gubat, Sorsogon na pinakahuring ASF positive. Hababa naman ang infection rate sa iba pang lugar digdi sa riyon, puon man kan magkaigwanin pinakaenot na outbreak sa Bumbon, Camarines Sur kanakaaging bulanin Pebrero taon 2020. Alagad kay puhan pa man na mag-agi sa proseso antes man na opisyal na maideklarar na ASF-free na ang sarong lugar hali man sa pagsusumiter kan ASF ordinance kan lokal na gobyerno. Environmental sampling asin man pag negatibo sa virus kan ibubugtak na sentinel pigs. Mientras tantong uminabot man sa 22,026 na mga orig ang pinagsairarom sa depopulation sa Bicol, konsain 3,526 na hog raisers ang mga nagkaarapiktaran. Na i-turnover naman subot sa Philippine Crop Insurance Corporation o PCIC ang 87,750,000 na indemnification fund para man sa mga ini. Pabutan tapanin maray na udtuan sa tuyang mga parantabay. Sinda Batik Rica Prente maray na udto sir. Siringman si Raul Pagubayan an sa kuyang classmate kan college si Roger Nacario Marmol. Siringman si Christy S. Tali and ang sakuyang tugang si Manay Oresa Prestado Bongais dyan sa Cainta, Rizal. Oras niya to sa ngunyan 28 minutos makalihis an alas 12
nin Pagkaudto. Radyo Ronda Newswatch. An oras na yan hatod sa saindo sa Karahayan Buot kan sa tuyang mga mabubuot na mga sponsors. Sinda Honorable John J. Fortuna, Municipal Councilor kan Banuan kan Nabwa, Camarines Sur. Siringman si Madam Mercy Oliva Almasan Villarreal and Jimerlin Villarreal Valdez kan Banuan kan Balatan, Camarines Sur. Mabuwalta kita sa iba pang detalyes kan sa tuyang mga barata, oro at tsansa na. An oras na ini hatod sa Indo ni Honorable John J. Fortuna, Municipal Councilor, Nabwa, Camarines Sur. An oras na ini, dara po sa Indo kan Losenya Electrical Supply para po sa madikalidad na electrical product. Day po kalingawan, Losenya Electrical Supply. Losenya Electrical Supply, madaling makukuha, aranisa na sa Barangay Hall kan San Francisco, Iriga City, owned and managed by Engineer Meneleo Losenya. Sa panahonin pandemya, pakusugon ang satuyang resistensya, magkakanin masustansyang mga pagkakan, uminom nin dakol na tubig, mag-ehersisyo, asin magpangaji. Sa rong mensahe hatod man sa Indo ni Mercy Oliva Almazan Villarreal. An oras na yan hatod sa Indo ni Mr. Julio Victor Marlo Siguera, President, Siguera Technological Colleges, Iriga City. Para sa edukasyon di kalidad, Siguera Technological Colleges. Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Ramadama Massage Oil. Talagang damang-dama ang ginhawa. Epektibo na, barato pa. Ramadama Massage Oil. An oras pong ini dara sa Indo kan Ako Bicol Party List. This time check is brought to you by Agta4 Security Solution. Nagbibigay ng proteksyon sa inyong buhay at negosyo. We protect with pride. Office located at number 75 Upper Crisolita Street, San Nicolas, Iriga City. Agta4 Security Solution. Bicolano kita, sa puso asin dugo, ipahiling ta sa gawos, sa tuyang pagkasararo. Ano man ang umagi, firme kitang nakatindog, ipahiling ta sa iba, marhay na lideratong makusog. Otonomiya na sa tong minamaot, kauswagan sa tuyang maaabot, pagpadangan sa banwaan, kapatawa sin Diyos, Bicolanong burunyog, rehiyong makusog. Burunyog ang gabos, para sa igagalahay, Kusog Bicolandia. Gabos na sektor, kan sa tong rola, Kusog Bicolandia. Progreso at pag-asenso, sa tong makukuha, tindog Bicolano. Kusog Bicolandia. Kusog Bicolandia. Bicolanong Burunyog, rehiyong makusog, kusog Bicolandia. kritikal ang kapasidad ng ating mga sistemang pangkalusugan para sa patuloy na kaligtasan ng ating bayan. Tungo dito, maiging binabantayan ang ating mga border at ports of entry at maigpit na ipinatutupad ang ating testing and quarantine protocols upang maiwasan ang pagkalat ng COVID-19 variant sa bansa. Makiisa tayo sa pagtiyak ng kaligtasan ng ating border upang matiyak ang patuloy na serbisyong pangkalusugan para sa lahat ng nangangailangan. Protektahan ang ating komunidad para ating kalusugan mabigyan ng seguridad. Ako si Sistine Fenix, 22 at isa akong medical technology student. Palagi akong nakababad sa mga computer, sa cellphone at may binabasa mga libro. Nakaranas ako minsan ng mga eye strains at dahil dito nagkaroon ako ng mga migraines. May nagsabi sa aking kaibigan na try ko daw mag-eyeberry kasi nakatulong ito sa kanyang eyesight at mga headaches niya. Ang iBerry ay dietary supplement na may iBright flower extract at bilberry berries. As a supplement, isang capsule lang ng iBerry daily after meal. Nung nag-take na ako ng iBerry, mas nakakonsentrate ako sa pagsastudy ko dahil nawala na yung mga migraines ko. Maraming salamat sa iBerry.
iBerry ay mabibili sa Mercury Drug at sa mga suking butika sa inyong lugar. Mahalagang paalala, ang iBerry ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Ako po si Ernesto Salvador, kahirap po talaga ang taxi driver. Madalas hindi ako nakakaihi, hindi ako kakainom ng tubig, kaya siguro nagkaroon ako ng UTI. Tagiliran ko, nakaramdam ako ng pananakit, saka nahirapan na akong umihi. Ang Kidney Care ay may pomegranate panlaban sa mga toxins at nagpapababa ng creatinine. Sa linggo kong ininom, guminawa naman ang pakiramdam ko, kaya tinuloy-tuloy. Kahit mas matanda na ako ngayon, pakiramdam ko malakas ang aking katawan dahil inalagaan ko ang aking sarili. Ang Kidney Care ay mabibili sa Mercury Drug Store at mga suking butika. Ang Kidney Care hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Nakikiisa ang kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas sa Komisyon sa Wikang Filipino sa pagdiriwang ng Buwan ng Wikang Pambansa 2021 na may temang Filipino at mga katutubong wika sa dekolonisasyon ng pag-iisip ng mga Pilipino. Pagpugayan natin ang wikang Filipino at mga katutubong wika ng bansa na magsilbi itong bukas na pinto at durungawan upang patuloy nating matanaw at mabalikan ang ating nakaraan. Bisitahin ang www.kwf.gov.ph o makipag-ugnay sa 8736-2525, 0928-844-1349 para sa iba pang detalye ng pagdiriwang. Radyo Ronda Newswatch. Oras niya to sa ngunyan, 34 minutos na makalihis an alas 12 nin pagkaudto. Ngunyan, balik nakita sa iba pang detalyes kan sa tuyang mga barata. Alagad paabutan ko pa nin maray daw tuan sa tuyang mga masusugid na mga paraantabay. Si Daniel Villamer Barayuga, Erica May Cabaltera, Raul Pagubayan, si Gary Arbo Bersuela, asin man si Olivia Bautista Cularina, ang masugid kong customer sa mga produkto kan DXN. Detalyes na kita kan mga bareta sa lado nasyonal. Inako ni Vice President Lini Robredo na nag-uurulay sinda ni Senador Manny Pacquiao mapadapit man sa 2022 national election. Sigun ki Robredo, nagkahilingan pa sinda ni Pacquiao antes man na magpasiring ini sa Amerika ang senador, tangani man na magpreparar sa iyang welterweight flight kontra ki Errol Spence Jr. Alagad pinaglinaw kan Vice Presidente na ang diskusyon ninda ni Pacquiao iyo an mapadapit sana sa kun ano ang pagmati ninda sa pirilian asin kon ano ang posisyon ninda mapadapit digdi. Dahil subot ninda pinag-urulayan ni Pacquiao kung si Isay ang sa indang susuportaran para man sa 2022 Fools. Sinabi ni Robredo na nakipag-ulay naman siya sa manlain-lain man na political players sa indang napag-urulayan and mapadapit sa nagraraning pirilian na sa paghiling ninda importante para man sa oposisyon. Maski na gani nagsayuma ining idetalye an sa indang napag-urulayan bilang pagrespeto naman sa privacy kan iba pang mga individual. Mientras tanto dakula man ang posibilidad na laba pa ang implementasyon kan enhanced community quarantine ECQ duman sa Metro Manila ninhuliman sa padagos pang paglangkaw kan mga
sinabi ni Department of Health, DOH, Undersecretary Maria Rosario Vergere, na permima na may posibilidad sa pagpapalawig kan ECQ ninhulita maski na pinapautob ana duwang simanang hard lockdown padagos pa sa painda. Alagad, pinaglinaw pa man ka oposisyon o opisyal na ang diseases o RPN and Metro Manila sa presenting naka-sairarom sa ECQ poon Agosto 6 hasta pizza 20 tangani man ang magulang orog na makina sa pagpapadagos pa man giraray kita kan pagatod kan sa tuyang mga bareta. Tinanggalan ni Presidente Rodrigo Duterte ni Derecho ang sarong mayor sa Metro Manila sa pagtataonin pinansyal na ayuda sa mga residente na apektado kan enhanced community quarantine sa National Capital Region. Sigon sa presidente, inininhuli naman, tantes mana subuot ang sinambitan ng antis man o ninhuli sa daipag trayumpo subuot ang sinambitan ng mayor na magkondusir nin toltol na pananao kan ayuda. Daiman na pigpangaranan ni Duterte ang mayor kan Metro Manila o lugar na pigpapamayuhan kaini sa daiman subuot maaraman na o sa dai subuot tattaong mag-organisar kan distribusyon. Sigun sa presidente, pinagsugo niya ang Department of the Interior and Local Government asin man Department of Social Welfare and Development na mag-take over asin man pangataman sa pagpapadagos pa man kita kan pagatud kan mga barata. Marisibi ang Pilipinas nin 22.7 milyon na doses kan bakuna kontra sa COVID-19 ngonya na bulan.
Sa report ni Vaccine SAR Secretary Carlito Galvez Jr. kay Presidente Rodrigo Duterte kanakaaging aldaw, sinabi kay ni naan na paabuto na bakuna gibo kan AstraZeneca, Moderna, Pfizer, Sinovac asinman Sinopharm. Sigon Paki Valdez na nagsiserving chief implementer kan National Task Force Against COVID-19 ang Sinopharm kan China ma-donate nin 1 milyon na doses na pinaglalauman na maabot sa Agosto 21. Ang Sinovac Biotech man ang ma-deliver nin 3 milyon na doses sa ika-4 na simana, mientras tantong ang Pfizer mapadaraman nin 727,850 doses. Asin man, 2.2 milyon doses ang Moderna. Ang mga sinambitan ng shipment parte kan mga bakuna na pinagbakal kan gobyerno asin man kan mga pribadong sektor. Marisibi man ang nasyon nin 3 milyon na doses kan COVID-19 vaccines. Hali man sa COVAX Vaccine Sharing Program ngunyan na Agosto. Pinag-report man na nakapagtudok na ni nasa 24.4 milyon ang gobyerno, 13 milyon ang nakaresibe nin enot na dose asin man 11.3 milyon ang kompleto naman ang bakuna. Mientras tanto, pinagsabihan kasudma kan US Centers for Disease Control and Prevention o CDC ang mga dai bakunadong individual na likayan na magbiyahe sa Pilipinas asin sa iba pang nasyon na nasa kategorya kan level 3 o COVID-19 high. Apwera sa Pilipinas kabali na o kabali man sa dasa pinagsabihan man kan US CDC ang sa indang namamanwaan nalikayan na magbiyahe sa lugar na nasa irarong Bangladesh, Argentina, Malaysia, Iran, Iraq, Portugal, Spain, UAE, United Kingdom, asin man iba pa. Pinag-insister kan US CDC na kondai malilikayan na magpasiring sa mga sinambitan ng lugar dapat na siguradon na fully vaccinated sinda. Na syerto naman kan US CDC ang nagkakapirang lugar na nasa o asin man Sa iba pang detalyes man kita kan Bareta sa lado nasyonal, pinagbueltahan ni National Security Advisor asin man National Task Force to End Local Communist Armed Conflict NTF-ELCAC Vice Chairman Secretary Hermogenes Esperon Jr. ang mga kritiko na nagsasabi na ang pondo kan task force ibogtak na sana sa
and present danger. Ang pondo panlaban sa Communist Party of the Philippines, New People's Army, National Democratic Front, CPP, NPA, NDF. Para man sa tulungan sa nasyon na pinag-iis ko sara na mangyari kang NTF-LCAC sa paagi pinahimutikan man niya na ang pundo kan task force para sa mga si Madam Mandresa Abuse. Detalyes pa man kita kan mga barata sa lado nasyonal. Kaipuhan na pakusugon pa ang pagbabakuna asin syertohon na bastante ang supply kan mga bakuna kontra COVID-19 tangani man na maproteksyonan ang pamilyang Pilipino kontra sa mga nakakaulakit na Delta variant sigon pa ki Senador Kiko Pangilinan. Ninhuli tatugot naman ang kadaklan sa satuyang mga kababayan na magpabakuna. Sinabi kan Senador na dapat ining irani kan gobyerno sa namamanwaan. Orog na itong mga yang sa mga epektibong pantanda sigon paman ki Pangilinan, dai na magiging epektibo ang Enhanced Community Quarantine o ECQ sa Metro Manila kung dai ini iibahan nin pinakusog o mas pinahigpit na pagbabakuna. Mientras tanto, may mariresibiman na 500 pesos kada alda na quarantine o MECQ. Sigon ki PNP Deputy Chief for Administration, asin man Administrative Support for COVID-19 Task Force Commander Lieutenant General Joselito Bira Cruz, ang mga personnel na nakapagda ang ECQ asin man MECQ sana ang pwedeng maka-avail sa COVID ini parte kan collateral
units ang nananaw nin food supplies, vitamins, asin man supplements sa indaman na mga personahis na nagmamando nin mga checkpoint mientras na ang mga respective police unit man ang nag-i-issue nin personal protective equipment o PPE sa indang mga personahis. Nakatutok man ang PNP Health Service sa mga bulong na kaipuhan kan mga personnel sa field sa kaibong kan limitado sana ang mga pulisman na nagkakahelang asin nakakonfine sa government asin man private hospital pwede sir na i-reimburse ang sa indaman na hospitalization expenses. Maray na utuman ki Luwalhati Cortez dyan sa Banwan kan Balatan, Camarines Sur, siring man sa bilog na pamilya ni Engineer Abilindon Turalio. Matapos man na maaraman ang hinanakit ni dating Olympian Mansueto Onyok Velasco in connection naman kan mga promesang napako sa iya kan manggana nin silver medal sa Olympics. Duwang dekada na ang nakapagpapit pigsyerto ni Senador Christopher Bongo na dai mangyayari sa Duterte administration orog nangon niya na naghakot nin medalya ang nagkakapit Pilipino na luminaba Olympics. Sinabi ni Go na sa ngunyan, pinagpo-proseso na kan Office of the President and Financial Assistance ang 500,000 pesos para man ki Onyok. Si Onyok iyo ananggana nin silver medal sa boxing kanaka sa Olympic Games sigon sa boksingero dakol na personalidad asin man politiko na nagpromisang tawan siya nin reward asin man insentibo alaga pigsyerto ni Go na ang nangyaring Heidelin Dia Carlo ultimong detalyes na kita kan mga Bareta sa lado nasyonal. Pinamayong salaan o kan Philippine Drug Enforcement Agency ang saro man na negosyanteng enot naman na nasa bit sa subuot pag lalagay nin o pagbubugtak kan marijuana sa mga hygiene products na pinaglaog sa Port of Clark sa bulan ng Setyembre taon 2020.
pig-isyuhanin certification kan PIDEA an mga negosyanteng sinda Frederick Juan asin man Leonardo Gabalpin na nagpapatunay na sinda mayong kaso ng droga na enot naman kay inipig padara ni Clark International Airport Interagency Drug Interdiction Task Force Chief Joseph L. Samson ang report kay PIDEA Region 3 Director Christian O. Privaldo na negatibo sa anuman na klase kan droga ang naging resulta kan chemical analysis sa mga na-confiscar na produkto kan mga sinambitan ng negosyante. Maging ka nakaaging bulanin Setyembre 29, taon 2020, nagluwas naman nin kaparehong certification si PIDEA Provincial Officer Vidal DC Bacolod na nag-i-insistir na negatibo sa droga ang mga sinambitan ng hygienic products. Maski naman enot ng pigsayuman nindahuan asin gabalfin na sabit sinda sa anuman na illegal na negosyo asin ang mga pig-angkat nindang liquid hand soap asin man mga toothpaste ini mga lehitimong transaksyon. Maray na udtuman ki Arnie Saliente asin sa magtugang dyan sa Banwaan kan Bula, Camarines Sur na si Aida Habans Sabas Leia Sabas Dibilia na nagaantabay sa programa sa Bareta sa Pagkaudto. Yan na po ang naging katripunan kan sa tuyang pagbabareta sa Bareta sa Pagkaudto. Ngunya na aldaw nin Miyerkules, pizza 11 kan bulanin Agosto taon 2021. Nakaibahan ta sa lado technical kasubago si Chuck Buenaobra. Ngunyan si Felix Lacrima. Si Tony Saison ang satuyang Information Officer. Si Ma'am Kayla Ligasyon Valdez ang satuyang Information o sa satuyang opisina. Si Jimson Oco asinman si Aldrin Orlanda duman sa transmitter. Ako man po ang sa indong nakaibahan na nagatud kan mga Sa bakunang parating, aangat ang pag-asa. Malalabanan ng pandemya. Aangat rin ng kumpiyansa. Pag nagmask, hugas, at iwas pa, mababawasan na ang kaba. Sa iyong pagpapabakuna, maiingatan ang sarili at ang kapwa. Pag nagpapakuna, ingat-angat tayong lahat. Ingat-angat, bakuna lahat. Ang pinakaenot sa ringkunada. Puon kay do sa gudngunyan. Minaanduyog sa mga namamanwaan. Katuwang para sa kauswagan. Sa mga bareta, patas. Sa impormasyon, public service, enot ka. Malalaoman, katotohuan, ang sinasarigan. Inina ang bagong Radyo Ronda.
RPN-DZKI Iriga Radyo Ronda. An maugmang kairiba. Madya na. Salamat, hindi malilimutan ating pinagdaanan, ating pinagsamahan sa hirap at ginhawa, sa lungkot at saya. Salamat, salamat, salamat sa RPN. Noong simula pa lamang, kayo ang naging magulang. Sa aking bawat hakbang, tulong niyo'y tamang daan. Sa aking mga pagsubok, kayo'y laging tumutok. Kayo na ang laging kapay, hanggang sa magtagumpay. Salamat, salamat, hindi malilimutan. Gintong alaala ng ating pagsasama, sa hirap at ginhawa, sa lungkot at saya. Salamat, salamat, salamat sa RPN. Ako'y makilala, sikat sa buong madla. Sanggipang karangalan, sa lahat bahagi ka. Ngayon ka nakita, inubog ng lumipas. At bawat ngayon at bukas, nakabukit hanggang wakas. Salamat, salamat, salamat sa pagkakataon na makapiling, makabalikan, maging bahagi